Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وما في الأرض وفي البحر وكلهم مؤسسين جمعية نهضة العلماء شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Al-Mukarram Gurunda Suriah dan juga Rois Suriah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap, pribadi Gurutta, Anre Gurutta Kiai Haji Asri Kasman Lc, dan juga Anre Gurutta Doktor Kiai Muda Abdul Malik Tiba. Yang kami muliakan Bapak yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran pegawai Kementerian Agama yang sempat hadir, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama yang sempat hadir bersama kita dari KUA Tellu Limpoe, Paccalautan dengan Paccarijang juga, beliau adalah sekretaris MWCNU, sekretaris PCNU. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Direktur Pondok Pesantren Al-Wahid Pape beserta seluruh pimpinan pondok pesantren, para pembina, asatiz dan asatizah, para kiai yang sempat hadir, yang kami muliakan Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Dandim, insya Allah, dan seluruh yang tamu undangan dan terkhusus kepada sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama. Di tengah-tengah kita hadir seluruh jajaran pengurus Muslimat NU, adik-adik dari Ansor Banser, ketua dan jajaran pengurus MWC NU se-Kabupaten Sidrap, terkhusus pelaksana kegiatan Tabligh Akbar pada malam hari ini, juga Gurunda yang kami muliakan, Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, beserta ibu-ibu fatayat, muslimat, dan seluruh pengurus lembaga dan badan otonom, terkhusus juga kepada PHBI Amparita Lama yang sudah bekerja semaksimal mungkin demi suksesnya acara kita pada malam hari ini. Kami ucapkan jazakumullah khairan kasiran, karena tidak mungkin acara ini bisa terlaksana kecuali kerja keras, dan itu yang tidak nampak di depan layar karena mereka selalu bekerja di belakang layar. Tapi insya Allah, Allah Maha Melihat. Mudah-mudahan semua apa yang telah kita lakukan demi membuktikan kecintaan kepada Baginda Rasulullah, maka mudah-mudahan itu menjadi asbab untuk mendapatkan syafaat. Terkhusus juga saya cintai istri tercinta, baru kali ini saya kasih ikut. Ya, alhamdulillah. Ya. Malam ini Kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dengan niat untuk membuktikan makkeda iya idi makkokkoe meloki pannessai pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi alasan utama na to mammaulu meloki pannessai pappojitta lao ri Nabitta. Nasaba nanigi-nigi tau maladde maraja mappoji lao ri Nabitta, maka iyatu tauwe ijanciwi syafaat dan juga kelak akan bersama Rasulullah di dalam surga. Jadi iyatu tau mammaulu'e, tau melo tama suruga. Tapi iyaro tau de'e nammaulu, tau mitau tama ranaka. Apa makkeda iyaro mammaulu'e bid'ah. Na iya ko bid'ah, tama ranaka karena sesat. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi iyaro tau de'e nammaulu, tau mitau ladde tama ranaka. Iya tosi tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Kira-kira matu kenri siruntu. Alhamdulillah. Jadi iyaro koe Amparita, sellengnge de'e nammaulu, iyatu nasaba nangga'i mauli adalah bid'ah. Itu karena takut masuk neraka. Iya, de'na marigaga. Iya idi mammaulu, alhamdulillah, to macinna tama suruga. Mudah-mudahan matu makkeda engka matokko je pale. Masya Allah. Iya. Kemudian, iyaro yasengnge pappoji lao ri Nabitta, maega rupanna. Iya ko tau mappoji lao ko ri siddi agaga, nasapparengngi laleng pekkui carana namanessa makkeda betul-betul dia cinta. Na iya ko meki pannessai pappoji lao ri Nabitta, maega rupanna, termasuk satu, kita bisa mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah, kita juga bisa memperbanyak salam dan salawat kepada Nabi. Tapi gaiwi bere selleng lao ri Nabitta. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Khatamun Nabiyyin wal Mursalin. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Itu adalah salam. Nah, nigi-nigi tau bere sellengi Nabitta, itu sitembus langsung. Nabi akan menjawab salamnya. Makanya dua perintah, kadangkala kita penceramah itu selalu menyebut dua. Mari kita mengirimkan salam dan salawat. Tapi kadangkala ciddimi ipigau. Makkeda bammi Allahumma salli. Berarti kiringemmi Nabitta salawat, tapi tidak dikirimi salam. Makanya ku ilalenna sempajangnge tu yoloi sellengnge, nappa salawat, bere sellengnge. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nappa assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nappa syahadat, nappa salawat. Makanya mengirimkan salam. Nah, nigi-nigi tau bere sellengi Nabitta, maka orang itu akan terkoneksi langsung dengan Rasulullah. Karena Nabi menjawab salam umatnya kapanpun dan dimanapun. Tapi nanigi-nigi tau kiringengngi salawat Nabitta, maka tellu nalolongeng. Nomor siddi, dilapor kepada Allah. Puang Allah Ta'ala walai 10 keselamatan. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala, bukan Allahumma salli ala ummati Muhammad, bukan. Tapi salawatna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pammase. Cicengngi massalawat lao ri Nabitta, maka Puang Allah Ta'ala walai 10 pammase. Ciddi bawang pammase, Bapak Ibu sekalian, ko lokko Puang Allah Ta'ala, lokko ri atan umma'na, lokko ri atanna, maka itu sudah cukup untuk dunia akhirat. Apalagi 10. Nomor dua, malaikat juga memberikan salam kepada kita. Aga salawatna malaikat, tania Allahumma salli ala ummati Muhammad. Bukan, aga pale. Millauwi ri olona Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi ero tau massalawat lao ri Nabitta, engkai yaddampengi dosa-dosana. Iyanatu ampai makkeda tau panrita pahakikae, narekko massalawaki lao ri Nabitta, engka tona tu istighfar ilalenna. Bukan kita yang beristighfar, tapi malaikat yang memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Yang ketiga, engka malaikat mantarai lokko Nabitta. Setiap salawat yang kita ucapkan, itu ada malaikat yang mengantar. Dan di kuburannya Rasulullah, ada malaikat yang menunggu. Tapi engka siddi wenni naseng Nabitta, malaikat tidak mengantar salawat umatku. Karena Nabi mendengarkan langsung. Kapan? Ketika orang bersalawat di malam Jumat. Nah, nigi-nigi tau massalawat lao ri Nabitta ko wenni Juma'i, langsung Nabitta tarimai salawatta dan itu tidak diantar oleh malaikat. Makanya Rasulullah mengatakan, "Siapa yang bersalawat kepadaku 100 kali di malam Jumat, maka pasti dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Itu nomor Pak, Bu. Cukup Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya, ko tania ro tabaca, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Itu juga salawat. Atau makkeda bammi, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Jibril. Tapagennai 100. Jadi, supaya kita mendapatkan syafaat. Apa itu syafaat? Mega-ega. Nomor siddi, syafaatna Nabitta. Pekki carana Nabitta nabere syafaat. Semua nabi kan kita tahu ada keistimewaannya, tapi kenapa Nabi diberi keistimewaan khusus? Yang pertama, karena sholat tahajud itu wajib bagi Rasulullah dan itu jalur syafaatnya. Yang kedua, degaga nabi yaleng otoritas ibadah kecuali Rasulullah. Iya ko Nabi Musa tu perintah Allah, ya perintahnya Nabi Allah lari ke Musa. Musa yang menyampaikan. Tidak ada otoritas ibadah ke Musa. Tidak ada otoritas ibadah ke Nabi Ibrahim. Tidak ada otoritas ibadah ke Nabi Zakaria. Tidak ada. Yang ada otoritas ibadah ke Rasulullah. Makanya semua ibadah engka tingkatanna, sholat fardu ada sholat sunnah, puasa wajib engka puasa sunnah, zakat wajib ada sedekah sunnah, haji wajib ada umrah sunnah, syahadat wajib ada sholawat yang sunnah. Kenapa itu ada otoritas ibadah ke Rasulullah? Karena dia minta. Maka karena ibadah sunnah ini, saya dapat penjelasan dari salah satu mursyid tarekat bahwa ibadah fardu itu rahmat. Makanya rata-rata sempajang parellue, ibadah wajib itu tidak disebutkan nilai pahalanya. Tapi untuk ibadah sunnah itu disebut. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang subuh seko appalanna. Tapi yang disebut rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunat subuh. Tania sempajang subuhna. Kenapa? Karena sholat fardu lari lokko pammasewe, jangan nilai pahalanya. Tapi untuk sholat sunat itu nanti lari ke syafaat. Ya, makanya Nabitta itu mega-ega tu ibadah nillau, termasuk dia minta puasanya Nabi Adam, dia minta, makanya kita amalkan itu. Puasa ayyamul bid, puasa putih. Sejarahnya itu kan Nabi Adam waktu niat di paralokko lino, mabolo maneng alelena. Karena itu dosa. Makanya dia puasa 1 hari, sepertiga badannya putih. Mappuasai dua ngesso, dua per tiga badannya putih. Setelah 3 hari puasa, seluruh badannya menjadi putih. Makanya disebut puasa putih. Saum min ayyamil bid. Itu 13, 14, 15 umpuna ulangi. Nabi senang dengan itu. Makkeda we, makanja ladde iya puasae we. Nasaba napaccingi dosana tauwe. Maka Nabi minta berikan juga untuk umatku. Dan puasanya Nabi Adam ini menjadi sunnah untuk kita juga. Makanya Rasulullah mengatakan, nanigi-nigi tau mappuasa tellung ngesso lalenna siulengnge, pada ko mappuasa siuleng bujuru. Jadi puasa 3 hari setiap bulan itu setara dengan puasa 1 bulan penuh. Ada lagi puasanya Nabi Daud. Hari ini puasa, besoknya berbuka, besoknya lagi puasa. Itu puasa Daud, itu puasanya Nabi Daud, bukan puasa kita. Tapi karena Nabi minta puasa itu dan dikasihlah, maka Nabi dan umat yang paling banyak ibadahnya kalau dia mau lakukan, karena syariat Nabi terdahulu itu ada yang diberikan kepada kita, itu umatnya Rasulullah. Kenapa? Nasaba maponco'i umurutta, de namalampe umurutta ini. Sedikit waktu yang kita pakai. Keistimewaan juga diberikan kepada umat Rasulullah, dilipat gandakan kebaikannya. Makanya itu pammase, rahmatan lil alamin itu tidak sederhana kalau dibahasakan, Pak. Jadi itu Nabitta, tania rahmatan lil muttaqin, tania to rahmatan lil muslimin, tania to rahmatan lil mu'minin, tapi rahmatan lil alamin. Jadi ya ko engka tau selleng mi bawang napoji, berarti rahmatan lil muslimin. Iya ko engka tau makkamase mi bawang lokko tau makanja'e, tau makanja'e teppe'na, berarti rahmatan lil muttaqin. Tapi ketika dia kepada seluruh alam, berarti dia rahmatan lil alamin. Inilah yang sempat dicontohkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika dia mencium keningnya Paus Paulus di Istiqlal Jakarta, itu karena ingin menampakkan bahwa Islam itu rahmatan lil alamin. Tapi ada yang membuli gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dengan membuat status bahwa Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Tappa makkedaka, yang bikin status ini pasti de nammaulu. Kenapa? Rasulullah setiap pagi datang ke pasar, menyuapi Yahudi yang buta, itu kadangkala dia mengunyah makanan sampai halus, kemudian dia suapi orang Yahudi yang buta. Tapi setiap disuapi orang Yahudi ini selalu ngomel. Aga naseng, "Hati-hati dengan Muhammad, anak muda. Jangan dekat dengan Muhammad, itu penyihir. Orang berbahaya. Aja lalo maddepperi Muhammad. Tau paga bahayana itu. Membawa ajaran sesat." Tapi Nabi setiap waktu dia menyuapi. Tapi setelah Rasulullah wafat, maka digantikan oleh sahabatnya. Baru sekali, dua kali, tiga kali disuapi, langsung nisseng niga timpui. Karena Nabi selama ini menyuapi, tapi setelah digantikan setelah Rasulullah wafat, langsung nisseng makkeda tennia na biasa timpuka, ya timpuka. Dan ketahuan, aga passabarenna. Iya Nabitta timpu iya Yahudi ewe, Iyako natimpu i nemma pi iyaro nanrewe, anrewe pura natimpureng, nappa si natimpureng. Tapi passellena napasilellung. Makkema mopi nasoro siloko timunna. Makanya dia bisa tahu. Begitu kasih sayangnya Rasulullah. Ini penting saya sampaikan karena banyak sekarang orang, Pak, selalu kali-kalinya langsung menambah. Istilahnya maki, langsung macca maki buah sama dengan. Iya, agar waseng, nitai sanro, mappetu dupa, jadi semua yang pakai dupa pasti dukun. Makkiro. Jadi, iyako engka idi sellengnge mabbaca doangngi atau mappatuo dupa, naseng toni sanro. Nasaba sanroe mi mappatuo dupa, idi tona ustaz e maccio topa mancaji sanro. Kan begitu? Iya. Padahal dupa ini sunnah. Ketika ada orang meninggal, kita disunnahkan menyalakan dupa supaya baunya itu tidak tercium oleh orang yang meninggal kalau dia berbau. Itu sunnah. Tapi dasar nasaba sanro itu lima petu dupa, nasenni makkeda nengka dupa tuo sanro iyatu. Itu kesimpulan yang keliru. Pada mia mammaulu, dia anggap sebagai sama dengan Natal. Padahal iyaro tau panritata, purai napasipulung maneng sininna tauwe makanja ku laleng lino. Eganna mo pemimpin jaji sebelum Nabitta. Bahkan setelah Rasulullah wafat itu banyak pemimpin hebat. Dan kita tahu kelahirannya. Magi nengka Nabitta mi iperingati kelahirannya? Padahal Nabi Musa kan irissa kelahiranna to, tanggal 5 Zulhijjah. Nabi Isa kan juga ditahu kelahirannya, tanggal 4 Zulhijjah. Nabi 12 Rabiul Awal. Semua nabi diperingati, semua nabi kan ditahu tanggal lahirnya. Kenapa tidak diperingati semua? Namadeceng manammo nabi itu, de'ga nabi masalah. Tapi kenapa Rasulullah yang diperingati? Makkedai anre gurutta Kali Sidenreng almarhum almaghfurlah, dia mengkaji itu berdasarkan penjelasan ulama-ulama risalah, ahli sejarah. Makkeda iyaro sininna tau okko lino purani napasipulu tau accae, kega tau kaminang makanja, ternyata engka lima tau. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad. Lima orang ini pilihan. Inilah yang disebut dengan ulul azmi. Magai, orang ini cedde atassalanna, tapi mega decenna. Cuma ipasipulu sia lima tauwe, engka dua tau, maega decenna, cedde atassalanna, tapi umurnya juga pendek. Siapa? Nabi Isa dan Nabi Muhammad. Maka dua orang ini diperingati kelahirannya. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Tapi Nabi Isa kan tidak mati. Kan dia mati. Cuma dia diangkat ke langit kedua bersama dengan Nabi Yahya. Nabi langit pertama kan Nabi Adam, langit kedua Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Dua orang ini agak aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. Iya. Jadi itu Allah ingin buktikan. Makkeda iyako sempajang, namo makkeda rupa tauwe mustahil, itu tidak mustahil bagi Allah. Iya. Jadi makanya dua orang ini diperingati kelahirannya. Cuma mammauluki atau mammauliki? Iyako mammaulu taunna, iyako maulid wettunna. Ya. Jadi kalau peringatan Maulid Nabi, peringatan waktu kelahiran, itu 12 Rabiul Awal. Ada yang mengatakan 9 Rabiul Awal. Kalau peringatan Maulud Nabi, berarti orang yang diperingati. Iyanatu ampai idi ogie tidak mengenal istilah maulid, tapi yang dikenal adalah maulud. Makanya makkedami tu mammaulu, itu makkeda mammauli. Karena tania metto wettunna, tapi taunna. Bayinya, orangnya yang diperingati. Karena dia ada, maka itu kita peringati. Iyanatu ampai tau panrita, iya koro ammaulukenna, de napada di makkeda ulenna mi bawa, de. Lette bola baru, mammaulu. Kega carana? Mabbarasanji. Melli oto baru, mammaulu, mabbarasanji ko tu, nolli pu imang, nolli pegawai syarae, tokoh masyarakat dia panggil. Makkeda magi nengka mabbarasanji, iyaro barasanji e, kitta sejarah rampei nabitta, mappammulai de najaji, lettu jajinna, sampai dia wafat, dan amalia-amalia Rasulullah, artinya bagaimana akhlaknya Rasulullah, kemudian ditutup dengan doa. Cuma iya barasanjie nasaba mabbasarai, mega tau de napahangi, nasenni kitab bid'ah. Gitu? Ya, makkiro. Jadi sitongenna iyatu barasanjie ibaca itu sejarah Nabi. Ibacai, magai. Cocok to? Makkeda nigi-nigi tau de na yase pappujinna ko Nabitta na yakko leangngi. Tidak sempurna iman seseorang kecuali dia lebih mencintai Rasulullah daripada yang lain. Jadi yakko melli oto baru, de na melo menreki narekko de na pura irampe asenna Nabitta ko tu ilalenna. Iyako mappatetto bolai, de namelo monroi bolana mabbenni narekko de napura irampe-rampe Nabitta ko tu ilalenna. Itulah sehingga setiap apa yang dia beli itu dia miliki, maka dia awali dengan barasanji. Makkiro. Iyami nasala ko makkedaki, madosai tauwe ko nonroi bolana ko de nabbarasanji, sala nia tu. Kan begitu. Makkeda maja pe na to mabbarasanji. Karena itu untuk salawat kepada Nabi. Kita lebih, de nabbarasanji tapi maddomeng. Ya, begitu. Makanya penting saya wasiatkan, kita bermaulid ini tujuannya itu, Pak Bu. Itu iganna batangotti mappamulai warna emas. Iya. Kemarin saya di Kalimantan ada sejarawan. Maka dia harus itu ngana warna emas ya Ustaz. Itu adalah menuju keemasan Islam. Maka dah aga nanti ko mabolong. Iya. Itulah. Jadi, iya ridi tomatoatta riolo, matanre pahangi na mariawa sikolana. Dodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyo pona munri makokoe, matanre sikolana tapi madodo pahanna. Iya. Iya ko matanre pahangi tauwe na madodo sikolana, de tu na magampang mappasala. Makkutana jolo, makanja pi pahanna tu, na pahanna nappa mappasala ko sala. Iyo po tu ko to matanre pa sikolana na madodo pahanna, na protes maneng tu gagae, tapi jega na jama. Iya, itu biasa Muhammadiyah NU tuli mappangewa tentang kunut, paja di mappangewa, apa dina nasempajang subuh. Iya. Iya, jadi makanya alhamdulillah, mega tau mappasala makokoe, tapi upasangi silahkan jalan. Karena kita bermaulid bukan berarti membenci yang tidak bermaulid, tapi kita membuktikan kecintaan. Tapi ko cara ko meki mappuji lao ri Nabitta, saya kasih resepnya. Pertama nak, pegai bisa salawat. Ya ko salawat Jibril, baca 1000. Baca 1000 kali, sallallahu ala Muhammad, tabaca 1000. Malam Senin baca 1000, malam Selasa baca 1000, malam Kamis, malam Rabu, malam Kamis, khusus malam Jumat, duduk satu kaligus baca 1000. Tapi selain malam Jumat bisa dicicil. Sholat subuh 200, sholat duhur 200, sholat asar 200, sholat maghrib 200, sholat isya 200. Pas 1000. Tapi khusus malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, jangan tinggalkan tempat, kemudian baca 1000 kali. Aga gunana? Saya dapat dari salah satu ulama kita, termasuk pimpinan pondok pesantren di Boyo itu. Dan saya kemarin dapat juga dari salah satu zuriat Datu Kalampayang yang saya ketemu di Kalimantan Barat. Itu mappasang. Maka ini salawat Jibril sebenarnya kalau bisa dibaca 1000, itu diputar. Jadi wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Selasa, wenni Rabu, wenni Kamis, dibaca 1000. Khusus malam Jumat baru dipakai berdoa. Jadi aja jo tapake millau doang. Wenni Sabtu aja tapake millau doang. Wenni Selasa, wenni, pokoknya tidak dipakai. Hanya malam Jumat baru dipakai berdoa. Jadi baca bawami. Aga gunana? Mengatakan pondok pesantren, ketika membangun pondok pesantren, amalkan itu. Insya Allah diberikan kemudahan. Ketika mau bangun rumah kemudian tersendat pembangunannya, suruh amalkan itu. Ya, ko engka aga-aga cia terala, ta amalkan iyaro, minta barakahnya salawat itu dimudahkan. Termasuk ko engka janda cia terala, ya tu tiba jaga. Itu kagak janda ko. Nah? Iya. Baca 1000, sallallahu ala Muhammad. Itu disebut salawat Jibril, ya. Jadi itu Nabitta, Pak Bu, luar biasa. Makko mani batena melo passalamaki. Saya itu kadang menangis ketika membaca bagaimana Rasulullah membelok supaya kita bisa selamat. Bayangkan, sakaratul maut dia minta. Sakaratul maut ini dia minta. Sakarat ni Nabitta, sudah pelan-pelan dicabut itu. Tapi dia masih merasakan sakit pada waktu itu. Narasakan Nabitta liwa peddina sakarat, makanya dia minta malakul maut itu untuk menghentikan sejenak. Hentikan sejenak. Beginikah sakitnya, kata Nabi. Makkoaga peddina sakaratul maut e narasakangngi ummatku matu. Malakul maut. Aga naseng malakul maut? Ya Rasulullah, iyana paling maringangnge. Inilah yang paling ringan, ya Rasul. Ini yang paling lembut. Pada midi dottoro, iya ko engka bupati tama rumah sakit, ko melo isonti capu-capu jolo. Nappa ipalolo-lolo jarungnge, pokoknya pelan-pelan sekali. Menteri, presiden, pokoknya pelan-pelan. Bagaimana supaya dia tidak merasakan sakit. Tapi iya ko paremang. Nega lagi ketemu. Oh. Itulah disampaikan Rasulullah. Iya ummatmu Muhammad de nakko. Inilah yang paling lembut. Dari situ Nabi meneteskan air mata. Aga nilau Nabitta, bolehkah aku meminta lagi satu permintaan? Aku mohon kepadamu ya Rabb, semua sakitnya sakarat kumpulkan kepadaku, kata Nabi. Sehingga umatku tidak merasakan sedikit pun sakitnya. Tapi Allah tidak kabulkan. Nabi menangis itu, Pak, menjelang wafatnya. Eh, Puang, apa sih dia ngemana nak sakitnya? Peddina sakaratul maut. Aja na gaga tatawangi untuk umatku. Taro niat to tonrengi. Tapi Allah tidak mengizinkan itu. Tapi apa yang terjadi? Allah merubah. Nasaba Nabi meminta, "Ya Allah, kalau begitu tidak bisa aku jadi minta engkau jadikan rahmat." Maka Allah mengatakan, "Wahai Muhammad, sakitnya sakarat untuk umatmu itu penghapus dosa-dosa atasnya." Jadi ya ko engka tau ipamadang, namasessa madang, passussu dosa itu. Jadi ya ko engka imang, kakamma imang okko Amparita e, Tellungesso madang, aja takkeda i maccilaka iye. Maneng kai mattole. Jangan. Engka kammaha tau de gaga siseng mana decenna irita. Najama maneng anu makalelleangnge, nassanre-sanremi namate, aja takkeda salama ipabotoe. Aja, aja kamma iyaro imatta, laiwala memeng okko lino, nasaba matterru mani matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala tanpa sanggup. Tapi aja tita iyaro tau de namakanja pakasiwianna, makkeda magi namanyameng malomo mateangenna, aja takkeda salama. Wedding jaji iwala memeng okko lino, sehingga ko esso ri monri de nagaga wedding mewaiwi asalamakeng. Itu permintaannya Rasulullah. Kemudian Nabitta memang mellaui. Semua kebaikan yang dilakukan umatku itu lipat gandakan. Jadi de metto nasaba kan maponco umuru itu. Naillaui Nabitta supaya dilipat gandakan. Maka man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigauki ciddi deceng itu ikali 10. Jadi iya massumbangnge tello ciddi okkoe mancajiwi 10 tello nilainna. Jadi iyaro malae tello ciddi, hati-hati ki ya. Iya, mega-ega tu nilainna telloe. Passidekka iya tu luar biasa, Pak. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Tapi iya ko makkibuai dosa, aga nillau Nabitta? Siddi na Puang tacata. Itu pun nanti kalau dia tidak bertaubat. Tapi iya ko tobai Puang, tatolaiyangnga mancaji deceng. Coba, pammase. Iya na kapang napake te na korupsi. Iya ko ciddi deceng, 10 jajinna. Iya ko ciddi atassalang, ciddi nioki, iya tomi nioki ko de to toba. Tapi iya ko toba, nasellei mancaji kebaikan. Itu hebatnya itu. Pammase iyaro, Pak. Kenropi biasa mitau. Kenroki sakaratul maut sudah selamat. Kemudian di alam kubur, purani ipodang. Aga nakkutanang matu malaika ko laleng kubur. Iya ko engka tau melo tama ujian na yale memang soal na nappa tama. No? Nabaca tu Pu Imang ko engka tau mate. Iza jaa malakani, narekko polini dua malaika makkutana makkeda, "Man rabbuka?" Qalu, "Allahu rabbi." Akkadako, Puang Allah Ta'ala pokok kan. Iya tu sitongenna pertanyaanna malaika, nangka manenni ko tu kita. Kan ada di situ. Tapi makkeda niga bali matu, engka makkeda sempajangnge. Ya, makanya itu pakanjaki sempajatta. Sempajangnge, iya ko massempajang muki, insya Allah. Itu engka tu pesanna gurutta makkeda, ko engka tau makkeda deje ya khusyuk massempajang, Ustaz. Engka memang to dua tellu to panrita pagguruki makkeda iya ko melo ko khusyuk massempajang, pakanjaki paringngerammu ri wettu majjenne. Iya ko makanjai kekhusyukammu ko jenne, napangaruhi tu kekhusyukan dalam salat. Iya mi narekko de namakanja paringngerammu ko majjenne ko, namo tu massempajang silada-lada toko. Iya, napakanjaki ko jenne. Ko to majjenne aja na to katawa ko manenna-nenna. Majjenne nappa maneng, nappa ini si sadala ku sama ini bisa. Gaji tu. Iya, iyanatu nangka narampe idi tau panrita ogi e. Pak, matanre pahang itu tau panrita ogi e, makkeda jenne telluka. Makkeda kiasa telluka, iya ko nabissaiwi limanna, tannia iyaro paddekeng. Kega pe paddekenna? Paddoangenna. Eh, Puang, tapaccingi limakku pole ri sininna atassalangnge. Talengngi cahaya. Makanya ka ketellu. Talengngi cahaya limakku, tapassalama'i Puang aja napigau dosa. Yako makkalimommo tapaccingi dosaku pole ri timukku, iya masuk pole ri timukku. Kemudian yang kedua, jadikan lisanku ini senantiasa menyebut kebaikan. Kemudian talengngi nur matu kusuri monrita Puang. Yako majjulu matai pakkitanna. Iyaro paddoangenna, jaji namo rusak jenne'na, tette itu dipaddoangengnge maddekke. Iyana riaseng jenne telluka, karena tidak pernah lepas doanya. Hanya wudunya secara syariat yang batal, tapi hakikat doanya selamanya tercatat di hadapan Allah. Nah, iyana riaseng jenne telluka, mega apa tau salah paham, de na jenne naseng jenne telluka. Tapi kalau luka na de najamai. Iya. Termasuk kan sempajang teppettu kan, kata itu napake. Mega to tau de nasempajang, cukup mi nappaccengang naseng sempajang teppettu. Tennia iyaro. Iya ko to suju atau ko to melo mabbere selleng. Makanya itu sempajangnge itu tu bere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nah, iya tu ko to mabbere selleng dua mi. Siruntu sibawa massarang. Iya ko to bunga siruntu te mabbere sellengngi, iya ko to melo massarang to mabbere selleng to. Makanya makkedai sumpungi wettue nappa mulappesseng. "Assalamualaikum warahmatullah." Atau ko sujue, iya ko suju paccappurengngi padonna, suju paccappurenna sempajang issae, attokeng memenni ati, niakeng memenni untuk massempajang subuh. Taniakeng memenni, apa niat sempajang sibawa niat melo massempajang de napada. Iya ko niat sempajang, okki takbiratul ihram e. Iya ko niat melo massempajang, bisa di sujud terakhir, bisa sebelum salam. Makanya, narekko sujud paccappurengngi massempajang Isya, attokeng memenni ati, taniakeng memenni untuk massempajang subuh. Jadi kita ke mana pun tetap menuju ke salat. Iyanatu naseng tau panrita, makkada namokko ku yase nonro tinromu mate, namate itokko sempajang. Apa pura muniakanni untuk massempajang. Itu pula alasannya kenapa orang bisa kekal di dalam surga, karena pahalanya terbatas, umur terbatas, ibadah kita terbatas. Tapi kenapa di surga kekal? Karena kita kekal, karena niat melakukan kebaikan tidak pernah terputus. Itu kuncinya. Rugi ki tu makkada sujud ki naleppa na assalamualaikum, assalamualaikum, nappa ki makkada selesai. Tappa tu pallawangenna. Makkada bela, lao ki galungnge, de tu talo sempajangnge. Iya tona tu nakkada tau panrita, tanya hadis, "An-naumul alim khairum min sholatil jahil." Iya, engka hadis adanya. Tapi tanya hadis na baca, "An-naumul alim," tinrona tau panrita, "khairum min sholatil jahil," lebih makanja inaiya sempajanna tau bodoh. Magai, engka kissana ibellisi mallo lisu ko pintunna masigi melo tama, engka tau massempajang melo naganggu, tapi mitau ko tau matinro. Jadi engka sabana Nabitta matinro ko masigi e. Engka to sabana Nabitta massempajang. Iyaro ibellisi engka ko pintu mallo lisu tama. Iya ko meloi maddeppe ganggu iyaro na tau massempajangnge, mitau ko tau matinroe we. Jadi tania tau massempajangnge na mitau, tau matinroe mi. Iyanaro nalo Nabitta tanai makkada maja mongka makkoti ibellisi toli mallo lisu ko tu makkada, "Meka je tama Muhammad ganggu iya tu ummamu massempajangnge, tapi mitau ko tu matinroe." Makkada Nabitta, "Anu wa mitau iya matinroe, de mitau iyaro massempajangnge." Aga naseng ibellisi, iya tu matinroe we de napettu massikkiri na tadde paringerranna. Yang kedua, iya tu tau massempajangnge kajili-jili mi. Iya, de kalari-lari paringerranna. Iyanatu nakkada, "An-naumul alim," tinrona tau panrita, "khairum min sholatil jahil." Lebih makanja inaiya sempajanna tau bodoh. Iyanatu nakkada tau panrita. Ada di kitab Ihya itu. Bagaimana caranya? Iya ko sujuki, kan ko niro monro, to mappasisumpu to. Sujud paccappurengnge atau koki sebelum beres sellengnge, tapasisumpu memeng. Jadi namo loki galungnge, lo toki ko sempajangnge. Namo loki kantore, lo toki ko sempajangnge. Namo loki di mana pun, kita menuju ke kantor, kita menuju ke pasar, pasti kita menuju ke sholat. Nasaba pura ini akan ni untuk massempajang. Jadi setiap langkah itu adalah menuju ke sholat. Itu kuncinya. Kemudian, engka to cedde perlu sampaikan okkoe. Makkada narekko mappasisumpungngi, okko toni tu ampai tinroe, tellu tu makkeappalang. Aja tatinro bawang. Apa iya ko engka tau 60 taung umuru'na, na tette 9 wenni natinro. Tette 9 pi le noto, matinro siko tette 1 wi, lettu sitengngana 4. Iya ko 60 taung umuru'na iya tu tauwe, 42 taung sitengnga matinro. Cedde ladde mitu na itu tentu. Makanya makkeda to panrita, usahakan tinromu tana taddeke sempajang. Makkeda pekko carana? Tellu tinro tu maddeke sempajang. Ega, tinrona tauwe untuk moto massempajang, tinrona tau purae makkasiwiang untuk istirahat, untuk sholat kembali, dan tidurnya orang yang menghindari dosa, itu yang ibadah. Makkeda pekko carana? Iya ko meki matinro ko wenni, tatiangkan memang meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga tata matinro itu dihitung ibadah karena tidurnya untuk tahajud. Tapi ko makkedaki meka matinro masija untuk moto menonton paggolo, ya tomi itu talolo. Iya. Kemudian yang kedua, tidurnya orang yang dari sholat menuju ke sholat, dari ibadah menuju ke ibadah. Kegiatan. Pura massempajang tahajud, nametta mopa natama subuh, makkeda meka jolo istirahat untuk bangun sholat kembali. Makkeda mappalampu-lampu lakka jolo, Pak, matakko pura massempajang untuk menunggu sholat subuh. Iyanaro te istirahat dari sholat menuju ke sholat. Tidurnya itu dinilai ibadah. Yang ketiga, menghindari dosa. Maggosip i tauwe nakkeda iya, ko monro ka, ko maccio to ka, kacio-cio topa. Ai, meka iya matinro cakkaruddu ladde ka, padahal dena cakkaruddu. Itu juga tidurnya orang yang berpahala karena menghindari dosa. Jadi dia tu nomor gaga tu matinro. Mangkalinga cara matinro moki. Iya, dena nomor gaga, Pak, engka mato barakka ni. Talona sipulung okko, iyana yaseng Raudatul Jannah, taman-taman surga. Barakka loppo nokko e, namo de gaga tala. Na makkeda malaika, makkeda Puang Allah Taala, "Ra, masei maneng iyaro atakku ro." Makkeda malaika, "Nengka iyaro tau matinro mi pun nasedde, matinroi okko tengngana tau masei." Iya, daripada ko tengngana paboto ilo matinro. Kan begitu. Iya. Jadi iya ko to sibawa na tu tau madeceng, iyana tu nakkeda musideppe tau panrita, sideppe tau makanjae, lolongeng tono tu barakka. Namo de gaga, yang penting macawe ko, kenapa? Karena itu dirahmati para malaikat. Iya, masih ko malaika. Iya, Pak, itu malaika, Pak, Bu, tetap mako. Iya, namanya malaika, tetap ki cakkaruddu. Magi ko to massikkiri, na magampang tadde na tasabbebe. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tadde na. Wih, kalau sih. Itu karena malaikat itu datang dan malaikat itu meresonansi hati supaya kita ngantuk. Kenapa? Karena sakinah. Kega wettu to magampang matinro? Subuh, karena di situ dua kelompok malaikat, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu. Makanya matinro, ko engka tau matinro subuh, nakkeda, "Jo cinampa cedde-cedde, maele pi noto ya tu." Itu bukan setan saja, tapi itu resonansi malaikat. Kega si wettu, iya ko to mangaji. Maderri nappai tellu lampa ibaca, sigaru-garu ni garisi'na, magi je na malima-lima, cakkaruddu'i. Karena resonansi malaikat. Mana, kapan lagi malaikat datang? Ketika sholat Jumat, itu ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu masuk bersaf-saf. Makanya jamaah Jumat itu paling berat menahan kantuk. Dari situlah kenapa Nabi minta khutbah itu disingkatkan. Maka supaya umatnya tidak tersiksa menahan ngantuk. Itu resonansi malaikat itu. Makanya dalam ilmu tarekat diajarkan, narekko dalam malam-malam Lailatul Qadar itu bisa dideteksi. Narekko nappai mangaribi na de' namulle perengi cakkaruddumu, maka itu bisa dideteksi bahwa ini ada tanda Lailatul Qadar. Itu kuncinya. Apa iya namanya malaikat? Pasti tacakkaruddu. Makanya ko engka bola de' nulle monroi matinro. Maega setanna iya tu. Iya, makanya ko tamaki bolata kan suruh ki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu yang menutup pintu jin supaya tidak masuk. Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu ayat dalam Quran surah An-Nur. "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Makanya dibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Niga iyaro ibadillahi sholihin? Itu malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Apalagi narekko bolata bola batu, okko ilaleng kamara'e, monro kamara mandie. Na iya tu kamara mandie, onronna sisa setangnge. Agi baca ko to tama kamara mandie. Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khabais. Na manessa tu e. Makanya rumah kayu itu, orang tomatoatta biasa yawai WC-na. Jin itu tidak bolak-balik ke kamar. Tapi iya makkokkoe, okkui WC we laleng kamara'e. Maderri de' nitutu, maloni sutama kamara'ta. Makanya jangan heran kalau banyak orang yang kena penyakit lain-lain karena jin itu bolak-balik di situ. Makkiro. Tapi ulama itu kan menjaga setiap waktu dia baca doa. Iya ko taniana tau panrita de' namaringerra, tama paham ni, lupa tama WC-na, masuk si pole WC-na, de' nagaje nabaca, mallo lisu setangnge. Terganggu. Nappa bali bolana nasalahkan. Saya engka memang ilali lalo naseng iwenni lala matanna cenga engka memang sinapasa tau pa balasana. De' nacenga bali bolana ko lalo naseng sisa lagi jero magagi. Sisenna cenga nasai na baca-baca ini bolaku. Tega tau kunru memang. Tapi de' to gaga ko panrita de' gaga. Gaga, Bu, ya? Makanya hati-hati. Setiap masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Tutup pintu dengan menyebut nama Allah, kalau bisa baca ayat kursi. Tutup jendela, jangan biarkan jendela terbuka sampai matahari tenggelam. Nasaba iya tu jingnge, tandu setan, massu maneng tu ko melo ilabu matanna essoe. Anak-anak kita disuruh itu masuk ke dalam rumah. Iyo pu idi nappa maneng tabbarra-barra massu anak-anak narekko melo ilabu matanna essoe. Apa melo i masselfie sunset. Setan. Kena sunset. Padahal itu kan nggak boleh. Bahkan saya dapat itu di ilmu hikmah. Jangan lihat matahari ketika memerah mau tenggelam. Karena itu yang membuat matamu mudah buta. Apa tu gampangangi mata yang masih buta? Nomor sidi melihat ketika matahari mau tenggelam. Yang kedua melihat kemaluan. Dalam ilmu hikmah itu. Melihat syahwat. Iya. Jadi ko ciaki masih buta matatta aja tekajili-jili. Iya, makanya Sayyidina Ali itu disebut karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya, makanya dikeramatkan oleh Allah. Yo pidi anu na tau melo ita sampai dia namanya karama. Iya, jadi kemudian kalau mau menjaga pandangan, seringlah melihat Al-Quran dan jangan pakai kacamata ketika membaca Al-Quran. Ketika mulai kabur, maka doalah minta kepada Allah supaya diberikan pandangan yang terjaga. Insya Allah dikembalikan itu. Iya. Jadi ko takkal makkacamata ni sabar ni. Iya. Kai pinranga memang itu. Deni appunnai to. De gaya appunnai, appinranga maneng itu, itu ampai nanti Nabi talai rubah. De itu gaya appunnai, sininna leto na watakkale itu pinjama maneng, makanya hak pakai bukan hak milik. Iya, de itu gaya appunnai, anning itu nih punna makanya jadi pelette. Iya. Maka ketahui, maka di lempuan ini kellu sinapai paleko pada tikungan eta mamparita. Aja na, aja na tarubai. Iya. Karena ipinrangeng mi, iya ko tinrang otona, te aja tarubai kaca spionna. Nah, makkiro, kenapa Allah murka ketika kita nanti meninggal, wafat, kemudian dibangkitkan? Kenapa? Nasaba kede, dije nako tu biasa balik ko magi makalelena. Iya. Nah, makkiro. Ndak usah memperindah itu boleh, tapi merubah jangan. Aja, ya tarubai. Pakoni ro. Iya. Nah, makko mitomi itu pura, makanya istilahnya itu, Bu. Iya. Ko oto Avanza mapance-pance banna majatu ko bang oto Fortuner dipakai ko Avanza, makedo. Iya, pada ko anninna mariase ladda tu, depa tu nenre anninna makko matanre memang. Cede ba menre kali itu kan salah-salah tau wae. De, makanja memang toni tu makko tu, Bu. Iya, iyaro India nasaba malampe metti rupanna, mompa bulu matanna, lonjong mukanya, memang cocok matanre. Yo pidikang linro cedde, inga penya, pili macika. Iya, linro ceddung aja na. Iya, pa ini paleko menre tetap ada sampa baru motor tasie. Aja na. Dega, aja na mega bicara ta makan makanja, makanja, idi ni makkada. Iya. Makkunrai na je tu mega masola makokoe. Iya. Pada to nengka uruntu aroane mappalette buluanni. Dega, makkunrai mi. Iya. Iya, na iya pada mi tu aga sana skincare, aga sana. Skincare ga asenna, Bu? Iya, aja na tapake koro. Pa namo maga bate tapake tu, makana macantik, macantik de je, macantik tasolangi mi aleta. Iya. Makko meto mi tu idi olita sawo matang. Engka matang, engka matang-matang cedde. Iya. Aja na tanu ya, makana makanja ro ko mapute, cocok ni mapute pilina tapi mabolo limanna. Na de na cuma na mapute. Paccappu dime tu skincare tu. Iya, aja na. Iya, garo pabbalu skincare punggawana selingkuh mati lakkainna. Aja. Iya, de toni jaming, makana makanja na pelayanangnge mi. Khadijah, siaga taung umuru'na nipubaine ko Nabitta? 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta napubaine? 25 taung. Maga tasedding akkaduai, saya dapat itu ceramahnya Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya melahirkan satu anak laki-laki namanya Hindun. Lakkai keduanya juga dari situ lahir satu anak perempuan juga namanya Hindun. Yang laki-laki itu yang meninggal, yang anak keduanya itu yang agak panjang umurnya dan itu ahli sejarah. Kemudian setelah itu dia dinikahi oleh Rasulullah. Nabitta nikahi Khadijah, umurna 40. Tapi aga nasa Nabitta, iya ko de nisenga Khadijah, de nagaga makkunrai masengareng. Jaji tania tu lolona makkunrai na masengareng, batena mi mabbobo lao ri lakkainna. Bu? Aja takkeda matoani ramang, de tania toana. Namo matoa ko makanja mi mettui ha batena mangada, makanja batena mabbobo, de na tergantikan. Tapi manamo maloloki, ko masalah-salai, sabbaraki. Sabbaraki. Tania gaya bawang makkoko parellu, tania. Iya. Nabitta naro Khadijah. Maga Khadijah, napaliu Nabitta ko poppanna. Ko puru i pole Nabitta. Nasapu-sapu ulunna. Maderri matinro Nabitta. Sampai Khadijah itu menangis melihat wajahnya Rasulullah kelelahan. Suatu ketika Khadijah meneteskan air mata, kemudian air matanya jatuh ke pipinya Rasulullah. Nabi kaget, kemudian bangun. Khadijah menangis, minta maaf kepada Rasulullah. Engka tanaiki, biasa mo tapajujuna lakkaitta ko poppatta. De nengka? Peddi memang iya patolappa. Ega. Iya. Tapaliu-liui. Engka uruntu penjelasanna dalam ilmu neuroscience, iyaro cakkongnge onronna metto saraf e. Makanya ko engka tau buang napolo cakkonna jara salama. Nappa iyaro poppangnge kulit wanita yang paling lembut itu adalah paha. Tita bawani pattinju, iya mitti so ko pura mattinju na jadah. La iyalettu es batu ko kacare-carewe nappa itaro ko cakkonna. Iyalengngi es batu nitarapi, macakke cakkonna langsung paja puru. Jadi iyaro lakkaitta pada mati itu es batu e poppanna makkunraie. Makanya ketika bersentuhan dengan lehernya, itu langsung menjadi terapi. Makkoiro akkattana. Bu? Tapahanni? Tapaliu-liu i lakkaitta ko poppatta. Engka kamma tau selleki mappaliu. Iya. Na iya ko makanjai servisna roane, de nakakita-kita. Iya ko melo ijokka tantara lokko yolona pintue, nappa tabau limanna, tasapu-sapui palu-palinna, nappa kasi senyuman terindah, nappa tapodakka da salamaki sayang, utajengi rewa, de nallupaiki. Iya mi ko mejokka lakkaitta makkeda jokka nadi nasa jokka na. Pajai. Nappa yoko sigeri naleppang ko warungnge nangka nadara micawa nasa mabessai makkunrai na baineku. Niga sala? Idi. Engkai pole lakkaitta duppai masija, aja na mega cincolatta. Ampe iko engka gaga na bawa, tasuro istirahat, nappa tapodang, aga waki buareng saya, teh kopi atau air putih. Iya ko makkeda air putih, tabauni nappa kada istirahat maki dulu ku bikinkan ki. Manyameng pappeneddinna. Namagi na mega rone na lebbi ko warkop na ko bolana. Apa mega ko ke bolana? Ke pole, mau dapat apa? Awe. Aja nangka baine na cau-cau wartawan. De pernah kuda teh na liwa ikana pakkutanana. Ini to kaga ko to? De gaga de nangaku. Iya. Makanya, usah pasang ibu. Itu pelayanan. Iya namakanja, insya Allah, namakkomi tu. Aja tapalai ko engka gaga, aja talampai lakkaitta manre cadiddi. Iya ko manre tudangi okko tu mada-adari, insya Allah. Iya pa iya ko talampai namonro manre cadiddi. Jala kali-kalinna naseng akko mokko tu, kamu tu matu. Iya. Nappa tajagaiwi je aleta, apa iya tu oroanewe 70 memang persen syahwatna. Okko meti pakkitanna. Iya po makkunrai ka ko mi parengkalinganna. Makanya tu makkunrai namo de na magaretta rone ko jagomi mabbote, tatta laku. Aja na, tania garettanna, yang penting jagoi mabbote. Namo gimping no ko tu de. Tak macam magaretta maneng. Iya nakkeda na aku padamu de. Iya dah? Iya. Iya makkunraiya na de tamacantik. Nasaba okko memang tiro monro. Itu penglihatannya. Jadi pakkitanna, pekku carana na manyameng pakkitanna. Iya. Makanya itu ko pelayanan maka di gurutta iya na makanja mupakeang ko di depan umum, anggun di ruang tamu. Cepat kalau di dapur, gesit. Itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur. Kalau di kasur ya seksi. Iya. Ko ki dapurangnge gesit. Pak mega to tu tau engka tamunna we, engka di tamunna tuli tiru ni baginna lakkainna. Bettuanna loro makkibua we, palla tuli monroi. Awe makkunrai. Iya ko engka tamu asijaki, deno ni cangkiri, deno ni pennie nengka, memang disunnahkan. Ketika datang tamu cepat bikinkan makanan, cepat bikinkan air panas. Ya ki boleh masijak apa tu makkunrai tuli monro to palla la matana. Ih, tadi lakkainna tuli kiru baginna. Ah, gitu. Ih, napahangi. Deto gaga koe. Tenang kabaine makoro lirabani lo to dana patola yase tajeng. To ga guna. Iya. Itu penting itu. Pabbarakka loppo, nako mitu di makkunraie. Isessakangi pakeang lakkaitta makkeappalang maraja, menyisir rambut anak pahalanya besar. Magai, okko itu pintu suruga, aja na tauwe mana jamai masessa. Wih, mallonri wi. Manasu, tania nalena, COD mana mani? Memang de lakkaina, maka apa mani? Kami tu nanda ko risko kare, kami tu pernah ko tiga pale, ko baca bisa ko. Kami tu nasa cangkiri, ko kami tu tiga pale, ko kami tu makan, ko macam pale, ko mau ada lagi. Kalau mana malah kalau ko kampung mote ko itu pernah mengerang. Gaga. De to gaga koe. Maega. Pasang ya. Tapi manu to tu katani, Bu, kami to tu aroane katani, makala silasi. Melo macigau anre, makanja anre, nang tacede di store. Pangka meto tu lasanna makkunrai, Pak. Namo lengkap di balancana, namo genna pakkamajana anakna, namo genna iya tu kebutuhan-kebutuhan pokokna, tapi degaga di cash na katani dena tanapa peneddinna. Makkutiha. Namo degaga menelli, iya nang kamu di cash na katani, ina tenang, iya na degaga. Namo engka pakkamajana anakna, dena tenang. Makko garo, Bu? Itu makko. Iya, nawisseng, iya tu ampai makkunrai magala apa silappo, melli penni ta 10 losi, degaga napake, penni plastik napake tu. Ko mana lala lemari, jijo ki lala lemari tu hajjian, hajjian, hajjian. Wih, karena pennena ko tu la penni plastik napake. Iya, enggak, rappai penni plastik itu lihat dia rinso. Cangkiri, kemana cangkiri, kemana rupanna? Ya, melli cerek kristal, mappamule maraja, kang, kama biccu. Majiji ko lemari patu dandoro, degaga pake. Kami itu cerek napannoi osing ya mo, tu napalao lisu. Sisenna sabbo alana bawe lo pasai na tempelei, padahal ganna ori ko ri. Degaga napake. Makko aga? Makko ah. Ah, jana tassakka. Nabi salah sata. Iya, pada mui baju jue degaga ganna. Degaga. Melli jilbab mappamula ya babbakengnge. Gangka rampa-rampa. Gangka makkidi-kidi pole benreng. Iya, taddengi ro pole benrengnge. Kasi sabbu kuliah pole laleng limanna tama massu makko. Iya. Mubba si monri nasi sessa degaga, degaga meganna. Kita ni gare lakkaita, ya mo tu jasa na rua tau de natolai. Iya ko bulu manukang ina lemmi lo sika sessa bina rica nampa nakkere makko mapaccing. Saleppa mi ko meppake ko makkunrai de ni jai. Depa na baju aju na madosa. Pak ko meppake baju na nasa makkali matu te tulia mana napake. Padahal dia kena kada tau, alena mi makkada. Iya. Alena mi makkeda, de' nakkeda tau. Makko aga? Makko aja na tassakka wissa cileta. Iya. Tapi potensinya wanita masuk surga itu istimewa. Ko makanja i sempajatta, makanja puasa wajitta, tajagaiwi syahwatta, takzim kepada suami, minta ridhonya, idi manipitte pintunna suruga kega metolo tama. Bu? Apa? Sholat fardu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Ya ko engka janda koe tellu meni. Apa de'ga lakkainna? Masa ridho suami na de'ga lakkainna? Di tellu meni. Jadi makanya itu janda potensinya masuk surga itu lebih mudah. Iya. Iya, de' gaga takzim, de' ada. Itu tau engka lakkainna ya mau baru nabutuhkan, tapi janda dua tellu meni. Penting menjaga, makanya hati-hati ki nasaba iya namega makkasolang makkokoe. Pak perbandingannya 1 banding 7. Kita bani makkunrai kan, lo tu kurusnya roni cipolo. Jagai memang ni lakkaita, Pak, apalagi megai kan itu. Namo tu tau matoa bahaya tu makkokoe. Iya, aja takkeda malolo matoa de, namo iya tu matoa bahaya tu. Iya, Pak, makanya ga tabayangkan, saya dapat riwayat itu bahwa tidak akan dunia kiamat kecuali 1 banding 40, di riwayat lain 1 banding 50. Jadi ciddi aroane 40 makkunrai. Maga kira-kira bate jagai matu iyaro. Aja na tau ipau, iya ko engka ciddi iti lai na 40 iti bira, maga kira-kira. Kega ni jagai. Iti lai ye gai jagai atau ye. Iya ko meki jagai na ciddi iti lai ye. Jadi lakkaitta tajagai. Iya, iya ko ninna wita sandala tadi namarigaga, ninna wita motoro tadi namarigaga. Yang penting de ninna wita lakkaita. Apa mega tu pangalakkai makkokkoe. Apalagi tu mabbaju ponco lima, massulara ponco tuli kolle-kolle ko TikTok. Oh, itu bahaya lah itu. Oh, error memang to tak nalakkaita ko itu naruntuk. Iya. Penting saya sampaikan ini, makanya banyak membaca doa. Kemudian, engka tu pabbura dalam kehidupan. Saya itu diajarkan, baru juga sadari. Ko to melo minum, Pak Bu, itu air bisa digunakan untuk banyak hal. Ya, kui palenna iwai ku yolota tadoangiwi. Bacakan sholawat, bacakan basmalah, bacakan suratul Fatihah. Ko pura iyaro tilauni, Puang, tapabbarakkakengnga iya wae supaya weddingngi mancaji pabbura pole ri sininna lasa-lasae ko kaleku. Tapabbarakkakengnga iya wae supaya weddingnga matinulu makkasiwiang lokko ri Puang. Tapabbarakkakengnga iya wae we supaya aja wakkibua dosa, Puang. Tapabbarakkakengnga iya wae, Puang, supaya kuat mengingat sesuatu yang baik. Tapabbarakkakengnga iya wae. Minta itu semua, minta. Pura piaro, nappa tinung. Jadi semua air yang kita mau minum itu sudah diisi barakah. Iyanatu saba'na tomatoatta riolo ko melo imanre tuli mabbaca. Mabbaca doa. Iya, baca doa dulu. Yo po idi makkokkoe tadde manengngi. Dena nasipulung manre. Eko pale. Lakkainna manre ko kadera, anakna manre ko olona televisie, bainena ko laleng dapureng. Urusanna makkoto, degaga sisseng urusanna. Anakna ma-game, ambo'na ma-Facebook, indo'na ma-YouTube. Dena kena sempat bicara. Nisseng maneng urusanna tauwe. Nisseng tau malasai, nisseng tau mareppai. Segera nasa yanu ko Jakarta mapeddi isinna. Kena sa yanu mapeddi ulunna ko Surabaya, pura nabuang sepeda yanu ko Kalimantan. Kena sa yanu mapeddi lakkana ko Bone, padahal laki-lakina jamba-jamba de nisseng. Anu urusanna maneng mita nisseng. Itu kagak koe. Ya, pada mi ko engka masalah tabu aja tapatami Facebook. Macam pangewa siba lakkainna tappa napatama ko Facebook, aku menyesal. Iya. Iya. Ekki buat status nasa ternyata kau begitu tidak seperti dulu lagi. Iya. Seandainya nasa ku tahu memang tidak bakalan pada lapanya pun. Iya. Iya. Itu bahaya, Bu. Apalagi itu Facebook kan ita mana tahu. Mega tu maki buat status makkoro, nappa mala gambar lope-lope pecah, nappa mala gambar tau terri. Karena tu duda makko ya, sabar say. Ya. Aga. Iya, itu bahaya ladda tu. Iya. Iya. Makanya saya wasiatkan ketika ada masalah, ambil air wudhu, kerjakan sholat sunnah dua rakaat. Di situ kita memohon. Karena sempajang sunnah itu sempajangnya sisumpul langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tidak menggunakan perantara malaikat. Iya ko paddoangeng perantara malaikat. Makanya ko selingkuh lakkaita, Bu, aja tillau doang, assempajangi. Okko pi sempajangi nappa tillau. Apa iya tu malaikat kedua mi malapor, Senin mi siba Kamisi. Iya ko macanring lakkaita ko Sattu. Sabarani, icata mi tu ko, oh, kasi, oh, kasi lakkai ko mana kasi, cacata mi malaikat. Asaha, milo do si, pun dia kasi nomor macata si, kan dia pernah lapor. Kasi ni pinenre. Iya, mesa mabbaine lakkaita de pernah lettu. Iya. Bagi kare. Iyana tu namake ka tau millau doang baru-baru, massempajang subi millau sapeda, massempajang lori millau motoro, massempajang asara millau oto. Namo malaika mala saulu to. Naseng aga je millau, iko tu. De paje nai laporo, na baru basi. Istiqomah. Iya. Makanya ko macanringi lakkaita, langsungi massempajang, minta dalam sholat. Apa sifat bicara langsungi. Iya, ko saliweng sempajang, malaika e catai, angkana malaika sabara ko, sidipi wenre. Kan makkiro. Iya, makanya semua masalah yang dihadapi Rasulullah, solusinya pasti sholat. Kenapa ada sholat sunnah musafir? Kenapa ada sholat sunnah hajat? Kenapa ada sholat sunnah taubat? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Kenapa ada sholatnya? Nasaba iya ko esso Salasa tajokka, esso Araba tarewa, depa tu nilaporo tarewa. Pak Kamisi pi nappa ilaporo. Makanya sholat tidak menunggu waktu. Ada ko miki lo Jakarta, angotoki. Wedding, tapi setengah uleng nappa lettu. Miki Malessi, akapalaki. Dua mpenni dua ngesso. Makkeda engka pa Malessi aga, appasawaki, 2 jam setengah, selesai. Makkeda engka pa Malessi, attelepongi. Telepon itu bicara langsung dengan Allah. Pakkakkasa nalengi Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Makanya Nabi Zakaria itu, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangi tetto massempajang nang illau. Jokka lalenna sempajang tillau, aja mo tanana-nana, engka ri lakki kene. Pakanjaki, engka lakki tapajokka wenni aja takkalipun ke kasiro lakki ku diji nami monro boleh taponroang, nggak boleh, nah kan nastaro de na jokka. Ini mato salah paddoang. Iya, pakanjaki, pakanjaki paddoang to. Engka to tu makkeda, "Puang aja tali taro-taro tako de pole sapi Baitullah, sisanna pole," makkeda malaikat, "Ngatta ko pole." Iya. Pakanjaki. Tapi engka to tu aga-aga napaturungangi Puang Allah Ta'ala supaya macaweki. Makanya ketika Rasulullah mengatakan, "Panggil umatku dalam keadaan senang." Ketika dia tidak datang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Olli marejjing ko de naddeppe ko manyameng. Makanya, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Ya ko engka tau yale dalle na de nasukkuru, pasti yale tu susah, nasaba okko piro nappa macawe. Engka tau, Pak, ku ipoji ko lakkainna, puah, wettunna kasih sayangnya suaminya, pokokna sininna tampa rekreasi dita maneng. Pokokna warung-warungnge nalawi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto mattahajud. Subhanallah, subhanallah. Magi maccanring lakkainna. Iya mana namainga, engka mana masalah. Kadang begitu kan? Iya, jadi makkeda metti Nabitta. Iya, ko de tolireng manyameng, tolireng masussa ka. Sebenarnya itu bukan azab, tapi bagaimana caranya Allah supaya kita dekat. Iya. Nah, iyanatu ampai degaga tau degaga masalahna, supaya tuli macawe ki. Iya, ko degaga anak tabetta, de tillau dong. No? Iya, nengka mana masalahna te, katau maka kanja anakna tapi lakkainna paccodokang. Katau tau maka kanja lakkainna makanja anakna, matuanna pacecereng. Engka tau matuanna makanja, anakna makanja, lakkainna makanja, wih, bali bolana paddoca. Tette engka aja na tanu, Pak. Iya, engka tau makanja mana bali bolana makanja lakkainna sibanna sia majjama ko kantor ini paja tuli mappakereng-kereng. Maka itu kehidupan begitu. Kalau tidak mau tidak ada masalah, maka silahkan meninggal saja. Pada itu saya lebih nenga maka melo kasa dia ko tenang-tenang, degaga tenang, Pak. Tette imakko. Iya, ko marumah tangga mo kita tangka masalah. Iya, engka tau isuro mammekko, nappi adi wannanna, sisenna isuro mana makkeda aga saramu nasa de wissengi. Masalah itu, makanya semua kehidupan ini pasti menghadapi itu. Kuncinya sabar. Iya, kemudian yang terakhir, saya wasiatkan. Ini sijanna lebih mabbicara. Sitongenna, iya tu Nabitta, Pak Bu. Keistimewaan khususnya itu, yang saya pernah pelajari itu dari gurutta, ada 22. Tapi saya ini kasih tahu. Makkeda iya tu Nabitta, de tu gaga jojona. Karena isi bayangan itu adalah jin karin. Dan Nabi itu mengislamkan jin karin. Makanya tidak ada bayangan. Salah satu hikmahnya karena Allah tidak ingin orang menginjak bayangannya Rasulullah. Makanya Nabi mengatakan, "Siapa yang bermimpi ketemu saya, maka itu pasti adalah saya. Karena tidak ada jin yang bisa menyerupai wajahku." Yang kedua, Nabitta itu ko massui, setiap dia berjalan pasti ada awan yang menutupi. Tuli engka tu allu tutupi. Itu bukan karena Nabi takut hitam atau Nabi takut kena sinar matahari. Dalam ilmu hakikat, itu Allah menjaga matahari. Jadi bukan Rasulullah yang dijaga, tapi matahari. Karena kapan sinarnya matahari tembus ke Rasulullah, pasti matahari akan hancur. Karena nurnya matahari itu dari Nur Muhammad. Makanya Allah menjaga matahari itu, makanya Rasulullah ditutupi dengan awan. Termasuk segala sesuatu yang sandar ke Nabi itu pasti mulia, Pak. Bayangkan, air Zamzam itu sebenarnya adalah air biasa kan, dari Nabi Ismail yang menemukan itu, diberikan oleh Allah. Tapi kapan dia menjadi sangat berguna, memberikan mengobati? Ketika Nabi mau di-Isra Mi'rajkan, Nabi dibelah dadanya, kemudian diambil jantungnya, kemudian diambil air Zamzam, dicelupkan jantungnya Rasulullah ke dalam air Zamzam. Itu jantungnya Nabi tidak dibersihkan, karena itu jantungnya Nabi tidak kotor. Cuma air Zamzam yang ingin diberikan barakah sehingga dia bisa menjadi obat. Makanya setelah jantungnya Nabi dicelupkan, air itu dikembalikan ke sumur Zamzam. Makanya air Zamzam itu bisa menjadi obat dan bisa mengenyangkan karena dia pernah menyentuh kalbu Rasulullah secara langsung. Yang keempat, Hajar Aswad. Itu kan batu hitam, batu putih awalnya dari surga, dalam risalah. Tapi nanti dia hitam ketika banyak orang menciumnya. Kenapa dia mulia? Seandainya Nabi tidak pernah menciumnya, maka tidak ada jamaah haji dan umrah yang mencium Hajar Aswad. Makanya Hajar Aswad itu mulia karena Rasul pernah menciumnya. Bahkan orang akan berlomba-lomba ke surga karena Nabi ada di sana. Makanya apapun yang disandarkan ke Nabi pasti itu diperebutkan orang, termasuk telur. Nah, makanya padangkang tello, ko mallagai tello matu. Iya, di Sidrap telur jadi. Saya dapat informasi kemarin 3 juta telur jadi itu di Sidrap setiap hari. Kenapa orang berebut telur? Karena itu disandarkan ke Nabi. Semua yang sandar ke Nabi itu pasti orang perebutkan. Kenapa? Karena barakahnya. Itu kuncinya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.